жатырк. Бүгін айымен болатын тойы, үйлен тойына баратын боламыз. Сіздерге жақсы жаналым бар, кейтесіздерсіз қаймызды. Та-дам! Бізді Гоха бойындырды, чтоб Шахиды өшін әдем бұл күткен. Ялыптыр. Речи, достар. Мен соңғы сұрын удалит еттім. Қастағыда айтам. Біз тойға келдік, бірақ кішкен кеш қалдық. Насос, қажы үткімеген. Насос, үткімеген. Мен на көлегімді кейіп. Я кас-кас. Мен на өзім көлегім кейдім. Біз, как всегда, қыздар болып, қыздар талып кетіп баратыр, қынақты. Господи! Ну не господи, конечно, но да, мы... Шахи керемет. Тойда да контент істейді ғой, короче. Ағар, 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 ағар. Эй! Вайн сұхбет? Тойда вайн сұхбет? Кім той деп атқандарға? Шахимет точно? Нет. Я на туда вообще. Надер бардак надо. Не смогмет на жигтын. Ой, врайте вообще. Чахшир зит, парго сахал сахал. Ана жоқшы. Папа болса қонақ. Ғажап қой. Ей, той көрмегелі қай заман ағайын. Жаңадан блогер десең. Новый блогер.
тамақ жеймін. Өзіңіз мына жерде той болып отыр да, жаңа мен мына баланы белгілемегенде ренжіп отырмын мына бала. Номер 1 тамадам мына бала ше, ту, Құдай ай. Жеде. Білмеймін енді. Қызық болып отыр ғой. Қыз ұясынан ұшып баратыр. Осындай торт келді, короче. Жастар бақытты болсын. Өле ятсыз. Жастардың алғашқы отбасылық вальсы. От шашудан шашу болды ғой. Ахи Ирза. Билик ба! Ай, кеу, ман, сау болып, Риза. Эй! Елмейсіндер ма? Жарайды енді бір торт алып алайық қайтама. Қойсаңдар ше, қойсаңдар. Ну, какавай! Это вообще! Ох, блин, а? Нам еңгі. Бір банан салшы. Бананым жоқ екен ғой. Тізіңді соғарсам алысына. Жасқан мен өрдің. Дом я жоқ. А ой ба, я прай. Таксимен жүріп-жүріп, ақша бітті. Бәрі болмайдың ой, ладной бір машина алып алу керек. Алу керек? Иә. Бәрі болмайдың ой. Е, такси келмейді. Е, машина келмейді. Екі аяққа Құдай берсін. Мына машина қарсай, патология не? Осында аламыз ба? Бәрі білмеймін. Онда салсай раны. Іші қызылды. Патология екен іші. Көреміз ба? Патология екен. Ебай! Салон тема екен, а? Достар, өзіміз пешком жүріп шаршадық. Қалай ойлайсыздар, машина алып алу керек? Айтыңыздаршы. Таңдаған тазға жолға дейді. Машина көп таңдап жүр, бауырым. Жаңа анамдай әдемі машинаны көріп тұрып, міне тамақ ішіп үйге келдік, бірақ қайта кетіп бара жатырық. Құдай қаласа, жақсы жаңалық, Алла аманды болса, міне соның себебімен қашып бара жатырық. Дедім мен сумкам тұрмай. Ар жақтан бір сақтап кейін. Ей, тұр ғой, тұр, тұр. Жаным, жаным. Нерді тұра берші ба? Ауырлау ма, чөті? Не бар екен, ешінде? Такси келді мараны? А? Міні, только такси қазір. Ау, қайда кетіп баратыр ғой? Ол табанда мұзы мені көрі көрі. Айтпайсың. Айтпайсың, секрет. Дубайдан бүйтті. Бүш, кетсікші. Таксиде шыға саласың. Кеше Москва сидит, бүгін донер болып кетті. Нормально, да? Біз бір күні далада донер жеп жүрміз. Зато донер жейміз, бірақ жақында машина аламыз. Иә. Біз бүгін осы жақта боламыз, сондықтан да режимеңіздер. Ана жаққа демалсын сәл.